Tikulandireni tu mu program inaso ya za Umoyo pano pakanema komanso wireless ya Mzati. Programu tu yomwe timakhala tikupatsirani nkhani zosiyanasiyana zokhuza matenda amene ife anthu amatikhuza komanso kumva ntchito za mabungwe ngakhalenso boma zokhuza umoyo wathu. Inetu dzina langa ndi Rachel Joshua. Mosafuna tera nthawi sabata yathu makambirana nkhani zakulera zomwe tinasira pa njira, ndipo lero tikhalanso tikupitirira ni mutu umenewu wa kulera. Ndiye mwa nthawi zonse sindimakhala ndekha yayi, timakhala tili ndi alendo osiyanasiyana, koma pa mutu umenewu wa kulera kumbukirani timacheza ndi adokotala kuchokera ku Mlanje Mission omwenso tiwapatse mwayi kuti azitchule okha. Ndathokoza kwambiri Rachel. Ineyo dzina langa ndi Majorobela Ramarikhoane. Takulandirani mu program inaso ya za Umoyo lero. Zikomo kwambiri. Chabwino amene tafotokozera kuti lero tikhatikupitirira kukambirana nkhani zakulera chifukwa mukumbukira sabata yathu tinalekera ndithu pa njira chifukwa chokuti mutu umene umoneka ndithu kuti ndi wautali kwa basi, chifukwa adokotala tifotokozera kuti sitingakambe zakulera opanda kudziwa konso zokhuza family planning. Kodi family planning ndi mchiwa chomveka bwino tingati? Tinanena last week kunena kuti family planning ndi pamene munthu payekha akakhale kaninzimayi kaninzibambo kapena banja lonse kukhala ndi maplani akuti ifeyo pa banja lathu tifuna takhala ndi ana angati, ndipo ana amene tifuna tasiyana ndi zaka zingati. Pamene kundeli kuti ndi plan imene ndikunena kuti ndi family planning, banja lathu lifuna ana angati asiyana ndi zaka zingati. Ndipo kuti tichita achieve family planning yathuyo ndi pamene pakufunika chani njira za kulera zimene timanena kuti ma contraceptives tsopano. Chabwino ndelero tikumva zambiri zokhuza ma contraceptives aja kulera uja titadziwa za family planning. Tabanga plan kuti kodi I say tiyambe kubereka analiti. Anatu tiyambe kubereka 2022. Chabwino wa 2022 akabadwa wina kusabadwa liti kusabadwa 2025. Akuti imeneyo ndi family planning. Now lero tikhala tukambirana nkhani za contraceptives kulera uja amene timakhala kamba nthawi zonse kuti kodi mukulera ni malera matenga njiranji ya kulera ayi ni matenga Jackson ya Nike salupu. Ndelero tikhatumva zimenezi komanso ndithu ndikumbukira bwino kuti sabata yatha mutatiuza kuti pali njira ziwiri za kulera wa makono amene titatha kukambirana za kulera kwa chilengedwe kucha. Muna binthu lako pang'ono za kulera kudzera ku njira za makono lero. Ndiye tiyambire pamenepa kuti kodi njira za makono za kulera zilipo mitundu ingati? Njira izizi za makono zilipo mitundu. Maiko ena anzathu amakhala nazo zambiri koma ifeyo kunoko ku Malawi amene amapezeka kwambiri muzipatala zathu za mboma ndi ochepa. Ndinanena kuti pali mitundu iwiri za nthawi yosakhalitsa ndi za nthawi yayitali kwambiri. Pa mitundu imeneyo iwiriyo za nthawi yosakhalitsa ndili nazo apapa pali makondomu ndili mitundu iwiri, pali makondomu azibambo ndi azimayi, komano azimayi apapa ndilibe. Kenakonso kupatula pamene ponso za njira yosakhalitsanso tili ndi mapilisi amene azimayi akuyenera kumwa tsiku ndi tsiku. Kenakonso kupatula pamene ponso tili ndi Jackson amene azimayi ambiri kunoko ku Malawi amamukonda Jackson yo ndi uyuyu. Ndi njira zimene tili nazo za nthawi yosakhalitsa. Mwakamba za makondomu, Jackson komanso mapilisi pa njira zomwe mwatibweresera lero. Chabwino zimenezo ndi njira za nthawi yochepa. Za nthawi yochepa kwambiri zimenezo. Makondomu ndi nthawi imene nzibambo kapena banja likukhuzanako tipamene bakugwisa ntchito makondomu. Koma mapilisi ndi amenewo nzimayi akuyenera kumwa nthawi ina lonse ulonga khale kuti tsiku limene usakukhuzana ndi abambo koma akuyenera kuti azimwa mapilisi amenewo. Komano Jackson timabayisa kamodzi miyezi itatu. Ndipo panopa pali mtundu wina amene timapasa azimayi tsopano kuti akabwera timangomubaya kumphunzitsa kuti awawa timabaya motero, kenako kumpasanso mwina muwiri kapena mutatu. Iwowo kunyumbako nthawi kazakwana akazibaya wokha amene amatchedwa dzina lakuti ndi sayana. Pamenepo timapasa udindo azimayi tsopano kuti izizi mukapanga nokha mukazibayako kadusa miyezi itatu, kadusanso miyezi itatu inanso mukazibaya. Amene akazatha ndeti pamene muzabwera kuti muzatenge wina tsopano. Chabwino. Ndithudi. Mwachidule pang'ono mungatifotokozera kuti
mwakamba kuti Jackson ndamene akukonda kwambiri azimayi ku Malawi mwa zina munachipapo kafukufuku nkudziwa kuti nchifukwa chani? Chifukwa chimene timapeza kwambiri tikafunsa azimayi kuti uyuyu azimayi kumukonda chifukwa chani. One, azimayi udindo huu wa kutenga njira za kulera timaupasa azimayi. Then kumazapezeka kuti kubanja kuja nzimayi waona kuti zinthu mene zilili apapa ineku ndifuna ndilele kaye. Kwa maana abamba kutani akukana kuti inuyo musalele ndifuna mwana wina. Kapenanso chifukwa cha ma myths amene azibamba namva amazanena kuti iyayi njira imene siya bwino kapena njira za kulela siza bwino tiye ndizungokhala. Then zimayi kudziwa kuti iyi apapa ndikatenga mimba sizikhala bwino pa ineyo amatenga njira za kulela. Then njira iyi imakhala yabwino kwa azimayi chifukwa chakuti sima munthu wina lense samadziwa kuti amayi awawa anatenga njira iyi. Timangobaya chwe nde palibe munthu amene angaone kuti nzimayi uyu anatani anatenga njira iyi. Nde umakhala bwino kuti azimayi ambiri amagwisa ntchito chifukwa chakuti ola abambo sangadziwe kuti anatani anagwisa ntchito. Ndiponso ubwino wake wina ndo akuti kunoko ku Malawi kapena ku Africa azimayi ambiri amakonda tanene pa uwezi. Nde side effect yake imodzi imene azimayi amayikonda kwambiri ndi kunenepetsa. Nde akabaisa iyi tupire mabwerera ndithu amaoneka kuti azimayi uyu akusalala zikuteka. Ndithu. Okay. Chabwino amene ndithu mwangotsekula kumene kanema wanu kumaso wide samzadi tangoyamba kumene program ya za umoyo yomwe lero tikumva zambiri zokhuza kulera. Mwatifotokozera za Jackson kuti ya Jackson ndizotheka kanga kuti ndipita kusika ungokhota pa health center chwa ndibaya nde kuti kunyumba sakaziwa kuti amayi walandira chani kulera ndithuti. Sono ya mapilisi. Okay. Ya mapilisi iyi nde ubwino wake ndi wakuti udindo wonse ule mmanja mwa nzimayi. Ndi amene akudziwa kuti apapa ndikuyenera kumwa kapena ayi ndi satani ndi samwe. Nde imene yonso ndi anthawi yaitali ngati nzimayi ani maganizwa kuti apapa ndikudikira mwezi huu kapena miyezi iwiri iyi kena kumwezi wachitatu huu nditenge mimba. Nde imene makhala ya nthawi yabwino kuti apapa ndikupanga kamwina ndikulemba kaye mayeso ndimalize kaye mayeso awa kena kunditenge mimba imakhala njira yabwino imene chifukwa chakuti ndi ya nthawi yaitali. Komabe ubwino wake winanso ndi omwe wakuti imatani imanendepesanso chimodzimodzi ndi ngati Jackson uja amanendepesanso. Nde ubwino wake umene ndi kuti imakhala ndiponso iyi kwa azimayi ena amene amazitsata kwambiri amadziwa kuti iyi mutakuyigwiritsa ntchito ngati njira ya emergency. Okay. Ngati mukudziwa kuzitsata bwino yomweyo ndithu matakuyigwiritsa ntchito ngati emergency contraceptive. Ndithu. Tizafotokoza bwino kuti kagwiritsidwe kabwino ndikotani chifukwa azimayi ena amalakwitsa wana ngati ayigwiritsa ntchito bwino mapeto ake kutenga mimba. Chabwino. Ndithudi. Tandipatsireni ako kakabotolo. Jackson amene ndi Jackson. Kamakhala kamozi kapena maphwanya nkuthira mu Jackson muja angapo. Tikangotenga kamodzi kokhako timakhala ndi kauchene ka Jackson kake kobayira apapa ndangotenga kena kake koma kamakhala ka Jackson kake ndithu umangobayira pamene pacha ukatenga yenseyo kumabaya pa mutakubaya pa mkono kapena pa thako kenako basi katheka kameneko mukatero kwa miyezi itatu kamene ku miyezi itatu ndithu. Ana skulu anzanga akatu kali bwino ndithu kwa basi palibe amene akazi walo makolo sangadziwe kuti wagwisa ntchito pamene. Chabwino titaonanso uyu wa mapilisi. Mapilisi awawa. Mapilisi awawa akusiyana ndi amene analipo miyezi ingapo yadusa iyi. Timagwiritsa ntchito wina wake timamutchula dzina la microgynon. Yes. Ameneyo amapezeka ngati uyuyu ngati moti titamutsekula tionetse kuti akusiyana bwanji ndi microgynon uja. Uyuyu amati zinia ndi akusiyana ndi microgynon uja. Microgynon uja amakhala ngati imene alili apapa. Komano amakhala malaini angapo line yakumusija imazaoneka ofira kapena brown. Koma mukaona uyuyu alibe zimenezo. Tikuona tugayanga tikukwanisa ati microgynon nduja makhala ndi amati matu amagazi. Amagazi kumusikuja. Nde kusadziwa zinthu kusadziwa ndi vuto lalikulu. Anthu akama microgynon uja akamaliza akamba kuma ofira wawa amapanga period. Okay. Nde ena kusadziwa komweko amaona ngati mankhwala amene akupangisa period ndi ofira aja. Nde akakhala miyezi iwiri itatu sapanga period amakasaka ofira wawa
kuti mamipsi ameneyo kuti apange period zopangiza period simankhwala etu simankhwala ameneyo mutanthauza kuti zere waena amaika magazi aja kapanga period amakagula pa kuti apange period ayi zopangiza period sizimenezo chabwino nditudi nde awaziniya mwamuyika yense opanda amagazi nde uyu ndi mtundu wakuti ulibe amagazi aja mukangomaliza lamapetopetolo tikuyembekezera kuti pamene pomukuyena kutani kuyamba kupanga period etu aja wofira aja mangothandizira kuti pa nthawi imeneyo muzikhala ngati mukumwabe kanthu kuti muzambe paketi inanso kuti musayiwale unlike awawa mukamaliza papa simukudziwa kuti muzambanso paketi lina liti koma microorganism amapezeka kuti mukamaliza lofila lija umadziwa kuti ndikangomaliza lofila ndikuyanira kuyambanso linalo koma awawa alibe zimenezo apapa timangodikira kuti inu mukangomaliza period yanu mukudziwa kuti ndimasamba masiku 5 ndekuti mukayamba lero muyembelekeza kuti lero ndi 1 2 3 4 5 but number 5 inayo ndimugona mayambe paketi yachiwiri zopano chabwino nditudi iyayi zikumveka tutikhulupirira kuti tadziwa kuti palibepo kusiyana kwenikweni komano mwina kalongezedwe nditudi ndikamene kangokhala ngati kasinthirapo chabwino apapa tidakamvabe nkhani ya njira zakulera za nthawi yochepa tamva za mapilisi awa komanso Jackson ilimonso komanso makondomu makondomuso ndi kulera wa njira ya nthawi yayifupi kwambiri chabwino tipite ku gawo lina la kulera amene ali wa nthawi ndithu yokhalisabe chabwino pamenepo tili ndi njira zitatu za nthawi yokhalitsa zimene zimapezeka kuzipatala zathu tili ndi uyuyu amati ndi implanon implanon uyuyu amakhala kamtengo kamodzi kenako pamakhalanso no plant uja amakhala timitengo tiwiri ndiye kusiyana kwake ndi kuti uyuyu wa kamtengo kamodzi uyuyu ndi wa zaka zitatu amagwira ntchito mthupimo zaka zitatu koma waka mitengo tiwiri tija amene ndi wa zaka 5 ndiye kuti kuyambira zaka zitatu mpaka na zaka 5 timatha kugwiritsa ntchito timitengo ititi ndiye amenewo ndi amene timanena kuti mudzina lawo lonse timanena kuti ndi ma implants uyuyu ndi nzake uja wa zaka 5 uja timanena kuti ndi ma implants chapa mkono chichewa chake chinthu chapa mkono cho timayika kamodzi kapena ziwiri amene ndi chapa mkono wa zaka zingati uyu ndi wa zaka zitatu uyu wa zaka implanon ndi wa zaka zitatu uyuyu koma no plant uja amakhala wa zaka 5 timakhala tikuchene tiwiri amoja no plant chabwino nanga jadele ndeuti jadele timava ndikusemeleza maina omwewo atakhala wa zaka 5 uja mutha kumutchula kuti no plant kapena jadele makhala kusemeleza maina ake omwewo komano kwambiri makhala kuti mitengo yake ni mitengo iwiri kapena mmodzi etu ndito onsewa ndokhuza kumulowesa basi pathu kumangoyika pa mkono apapa timafilika ndithu apapa pa skin timakhala pa khungu penipeni kunsi kwa khungu pang'ono timafilika pamenepo chabwino ndithudi timayika mankhwala ndithu bwinobwino pamenepo kenakonso kutiyikira kuti munthu asamve ululu iyayi ndesi timapangiza zokuti munthu amve ululu timayika bwinobwino samamva ululu ndipo tsiku lomwelo amayi amapa kuyamba kugwira ntchito bwinobwino kugwiritsa mkono omwenewo ntchito bwinobwino ntchito zake ziti mwangoti athayamba kugwira ntchito yake za nyumba kapena za kuchipinda zolerera chabwino za kunyumba atha kugwira kuyamba kugwira ntchito bwinobwino kakupika kutani mkono kwa bwinobwino za kuchipindaso atha kuyamba koma njira izizi timanena kuti kuyambira Jackson uja kufika iyi ndi cha zaka 5 zija akangoziyikisa lero amenena kuti adikire masiku 7 pokapo ngati ayikitsa atayamba kale period koma ngati akuyikitsa tsiku limene akuyamba period ngati akuyamba period lero ndi akuyikitsa ichichi lero lomwe ndiye kuti sakuyenera kugwiritsa ntchito backup ndi pamene timagwiritsa ntchito makhondomu tsopano koma ngati masiku amene 5 mwina yadutsa atayamba period kupita kusokolo koko ndiye kuti pamene pakuyenera kugwiritsa ntchito backup zamveka pamene I believe kuti zamveka akuti
tikatenga njira ya kulera imene ya implant lelo ena maiwala kuti ndasambaliti amangokhala basi koma ngona machidwe tene kuti amba aikisa akapita ku chipatala kuja akaike chimene chichapa mkono chilero adikira bemira masiku 7 asanambe kuona na ndabambo mosaziteteza musakale ndabambo mosaziteteza pamene mwaikitsa ichi tsiku lomwelo koma ndiye kuti paduse masiku 7 ngati zavuta akuti backup ndi makondomu ndithu agwise ntchito makondomuwo atatalikira makondomu sungamwe mapilisiyo chimodzimodzizo zabwinobwinonso mutakuma mapilisi amenewo masiku amene mukutikira masiku 7 yo kena kukuphatikisa ndi awawa kapena mapene nanenapo chakuti mutagwiritsanso ntchito mankhwala awawa ngati emergency pills ngati zavuta pamenepo ndemule ndi mankhwala awawa mutagwiritsa ntchito ngati emergency pills tsopano mukati fotokozera amene akuyeneka kugwiritsidwa ntchito ngati emergency pills ndiyelekeze kuti munthu akhuzana ndi wokondedwa wake lero lero lomwelo kuzindikira kuti apapa zitha kundivuta kapena kukumbukira kuti Jackson ndabayisa lero kapena implant ndayikisa lero koma sindikumbukira kuti masiku anga ndinasamba tukomaliza ndipo kufika kunyumba bamba kuti ine ndikufuna game ndiye kukhuzana nawo mapilisi awawa mule nawo mutakwatenga mapilisi omwe awa ndiye mukatenga mapilisi awa mumatenga onse folo pakamodzi ndi amene utimachwa kuti ndi emergency contraceptive tsopano mumatenga onse folo pakamodzi kumwa pakamodzi kenaka mukamwa pakamodzipo mudikira maola 12 let's say kuti mwama 4 koloko pano pamadzulo pano ndiye kuti muzamanso 4 koloko mmawa inanso kwana folonso ndiye kuti pamene mwagwisa ntchito ngati emergency pills ndiyenenso apapa kunena kuti emergency pills timangogwisa ntchito pakamodzi musati mupange emergency pills lero mawanso emergency pills kapena nkuchanso iyayi tikuna ndigwisa ntchito pakamodzi zikatelo wasiya kukhala emergency tsopano ndiye tikatelo mwakuona kuti pakufunika kuti ndizigwisa ntchito pafupi tengani ntchito tengani kulera wa nthawi yaitali musati kugwisa ntchito emergency apapa ndi mawa ndi nkucha sizimayenera kutero chabwino ndithudi tikuonera programu ya zaumoyo pano pa Mzati pomwe tikumva zambiri zokhuza kulera tidziwa kunena kuti pali ana mbiri komanso tamvapo azimayi tikamakamba kuti mwana uyutu anangobadwa pana kwera kumpasanso mwana zimwe kuti chazizizi ati ife kuti mwanayo wabadwa mwangozi mwachidule imene anena dokota kuti mwana wangobadwa mwangozi chifukwa cha kuti mwina anthu aja sana lere kapena analera koma mopanda dongosolo labwinobwino ndiye chingalike adokotala abwera mu programu ino ya zaumoyo kuti atifotokozere chuchuchu wa nkhani zakulera komanso ubwino wake wakulera nde tipitirizetu ndithu ndi programu yathu pano tionenso njira zina zakulera zokhalitsa chabwino ndisanapite pamenepo ndifotokoze zimene mukunenazo za mwana amene wabadwa mwangozi timakumana ndi azimayi nthawi zambiri chifukwa ntchito yake kwambiri ndikukhuzana ndi moyo wa mzimayi mmene ulili ndiye kwambiri tikamakumana nawo mwina kuleba woti kwa antenatal woti kapena postnatal woti tikamafufuza kuti njira zakulera zikhala bwanji chanchani mimba inali yokonzekera kapena bwera mwangozi ambiri amangonena kuti ndiyo yabwera mwangozi tizapange program tsiku lina ya kukonzekera kwa mimba preconception care imene tizafotokoza bwinobwino kuti timatanthauza chani pa preconception care kuyembekezera mimba kapena kukonzekera mimba timatanthauza chani tizafotokoza bwinobwino koma ndi zimene timafuna ndinene ndi izizi 1 mimba ndikuyenera kuti tibereke ana chifukwa chakufuna musati mwangozi tikakhala ndi zimenezo mmutu mwathu kuti mwana tizimbereka chifukwa chakufuna usati chifukwa cha ngozi ambiri titha kuthamangira kugwiza ntchito njira zizi zakulera ndifotokoze ndimanena ndithu ndimachita ayu kunena kuti maiko athu aku Africa tikulephera kutukuka chifukwa chakuti azimayi tikuona ngati ntchito yathu yayikulu ndikubereka ana kuposa kuti tizitukula dziko lathu dziko lonse likatukuke ngati ineyo pandekha ndikugwira ntchito madam akongokhala ntchito yake ndikubala ana pakhomo sindikatukuke ineyo pandekha
nde dziko lanthu silikatukike chifukwa chakuti azimayi akungoona kuti ntchito yawo number 1 ndikutani kubereka ayi mukangobereka ana awiri atatu basi inuyo mutukuke panokha. 1 pitani ku skulu ngati munalekeza standard 8 onetsetsani kuti mukupita pena pake kuti muonjezere maphunziro anu. Koma ngati munene ana 8 ka ana 5 zimene zitheka tisaone ngati chofunikira kwambiri ndikubereka ana komano titukule miyoyo yathu kina kutukule society yathu kutukulanso Malawi in general good. Nde now tipite njira za nthawi yayitali zokhalitsa tili ni mitundu uwu umene ndiwena kufotokoza uwu umene onso ndi tinanena kuti long term reversible ndiye kuti uwu ndi wakuti ndi nthawi yayitali koma titha kutani kuchotsetsa. Now chifukwa chakuti titha kuchotsetsa uwu umene timanena kuti ndi loop nthawi yake ndikupanga pa radio nanena za bakha amene timamunena ucha ndi uyu ndi amene anthu amenena kuti ndi bakha si bakha kweni koma ndi speculum imene imatithandiza kulowesa ngati mwa njira abambo kuti tione khomo la chiberekero. Tikaona khomo la chiberekero then pamene timatenga loop yathu iyi kulowetsa ndithu ngati mwa khomo la chiberekero kuyisiya kuti ikhale ngati mwa chiberekero imene ikakhala ngati mwa chiberekero imakhala mwina zaka 10 kapena 12 ile ngatimo ndiye kuti ndi nthawi yayitali mzimayi asanatenge mimba. Chabwino iyi imakhala njira yabwino kwambiri chifukwa chakuti si ma hormones ngati zimene ndafotokoza izizi zoyambirira zija. Iyi si ma hormones ndi simakhuzana ndi michere ya mthupi la mzimayi imangokhuzana ndi chiberekero chokhacho then zokhala zaka 12 osatenga mimba. Tiyamikire tu kwambiri chifukwa ndithu chotifotokozera njira zimenezi zakulera zamakono za nthawi yokhalisa komanso za nthawi yosakhalisa. Mwachidule ndithu pamene tikutsendera program yathu pali nkhamba kamwa zochuluka zimene zimakambidwa kunjaku chifukwa chakulera akuti amayi akamba kulera amakhala ozizira komanso abambo mphamvu zimatha. Mwachidule pang'ono tatifotokozerani kuti kodi zimenezi ndizoona. Pali zinthu zambirimbiri zimene anthu amakamba akamakhala ku nyumbako komano ngati mukumva kuti pali mabodza amene kapena zinthu zimene zikukamba zimene sikuzimvetsetsa bwerani ku chipatala msanga muzafunsa atutolo akufotokozereni. Inde ndizoona kuti one of the side effects ya mankhwala izizi za ucheni ndikuchepesa chilakolako chokukhala pafupi ndi okondedwa wanu makamaka mzimayi osati abambo msizikuakhuza uloni pang'ono pomwe kupatula pamene ponso pali zinanso zambirimbiri zakuti azimayi akagwiritsa ntchito njira zisazabereka bodza lalikulu. Mzimayi wina aliyense amene akugwiritsa ntchito njira ngati ndi wobereka amaberekabe ngati ndiosaberekabe despite kuti sanagwiritse ntchito njira izizi. Nde izizi sizimapanga affect fertility zimangopanga delay nthawi imene akugwiritsa ntchitoyo akhoza kukhala kuti sakutenga mimba koma akangosiya tikuyembekezera kuti amba kutani kutenga mimba. Ngati anatenga mimba kena kuti atatenga mimba akuona kuti pano pakuvutika chifukwa chakuti anagwiritsa ntchito njira izizi. Pali zinthu zambirimbiri zimene zimapanga cause secondary infertility kusabereka munthu anabereka kalekale. Ndiye abwere kuchipatala pange find out kuti chimene chikupangisa kuti ulendo unasatenge mimba ndi chani si kweni kuti ndi mankhwala awawa. Chabwino mwina tisanatsirize mutha kukhala ndi mawu awiri atatu kuti titseke ndithu program yathu yalero yokhuza njira zamakono zakulera. Ndathokoza kwambiri Rachel kuti mwandipasa mpata wakuti ndibwere ndizafotokoze izizi. Zinthu izizi zimakhala zambirimbiri information imakhala mbirimbiri komano chofunikira kwambiri chakuti information yanu mukuitengera kutiko. Nthawi zambiri makhala kuti tikutenga information kuchokera kwa anthu olakwika komano mukabwera kuchipatala mukakhala kuti muli ndi nkhawa kapena mafunso mukabwera kuchipatala bwerani ndithu tidzakufotokozereni bwinobwino. Ma contraception ndiofunikira kwambiri kuti dziko lathu litukuke. Ma contraception ndiofunika kwambiri kuti thupi la mzimayi libwerere muchimake likhale labwinobwino. Ma contraceptives awawa ndiofunikanso kwambiri kuti banja lathu likhale lathanzi. Tikakhala ndi ana ochepa pa banja lathu ndithu chitukuko chikhala chabwinobwino ndalama zikhoza kukwanira kuti tipange zonse zimene tikufuna. Koma ngati tili ndi ana ambirimbiri ndithu dziko lathu silitukuka miyoyo yathu situkuka ifenso kapena community yathu situkuka ndithudi. Chabwino ndiye pamene tikutsiriza kwenikweni muwalangize chani atsikana maka amene pano amba ndithu mchitidwe wogonana koma akulephera muna kumva uthenga olondola okhuza nkhani zakulera chifukwa makamba kale kuti ena kumanena kuti simuzabereke
mai wabereka ali babanja bwino koma mwina ana kusogoka kuvuta ndewe nsikana amene mwina ali pa skulu akamanda mizigo kuti asosabereka moti mpana nsikana ambiri akusira skulu pa njira fa cha mimba nasatesa abwera koso ku skulu nde tufuna kuti mwina atsikana apitirize sukulu ngakhale tililogona na wayamba koma ifota yamba si guarantee yonena kuti asire sukulu pa njira kulera alipo atsikana mo walangize zotani ndikunena mwe apapa ndipo nani naso last week kunena kuti nsikana wina aliyense ngati wayamba nchidiro konana akumva kuti ine sinikazilese choyambirira ndikuti azilese koma ngati afika pa point yakuti ine sinikazilese zimene zonse zisakhale vuto lakuti atenge mimba yosakonzekera ngati yamva kuti apapa sinikwanisa kuzilesa bwera ndikuchipatala mulanje mission tili ndi youth center ngati uko wapa kubwera ukuku kumene kuli anthu ambiri pita ku youth center kuja ku youth center ko njira izizi zimatani zimapezeka mukatengera kumene kupalibe amene angadziwe kuti mwatani mwabwera kusatenga njira zakulera ndipo ndimanena motsimikiza kuti ngati mtsikana watenga njira zakulera skulu yake itakupitirira mpaka nakatha kufika ku college koma akangotenga mimba pamene atengera mimba kandi primary school kandi secondary school ndiochepa amene akapitirisa maphunziro awo bwinobwino ndiye chonde atsikana tiyeni tisamale mathupi athu pakuti titenge njira zakulera izizi sizimabwereza mavuto oti moyo wanu kuonongeka iyayi vuto nina lilonse limene likabwere chifukwa cha njira izizi timatha kulikhonza kuchipatala bwinobwinonso ndiye mukaona vuto nina lilonse chifukwa cha njira ina liyonse imene magwisa ntchito bwerani kuchipatala tikuthandizani bwinobwino ndipo moyo wanu upita kusokolo chofunikira panopa si banja chofunikira panopa si mwana chofunikira ndi tsokolo lathu lowala amatelo azauchene azandale awawa komando chonde nzikana wina aliyense tiye ndionetsetse chofunikira choyambirira chikhale kuti tsokolo lathu likhale lowala osati mwana osati banja chabwino iyayi ndithokoze kwambiri chifukwa chopatulaso nthawi yanu ndikutipeza mpulogalamu ino ya za umoyo ndathokoza kwambiri Recho iyayi ndithokozeso kwambiri inu pamenepo amene mmaonera komanso kumvera mzati maka program imeneyi ya za umoyo zambiri tadzimvera tokha kuti tiyeni tidzipanga plan ya moyo wathu kuyambira tili pa chibwenzi nanji tili mbanja ndi tizingoyendera plan imene ija ndiye kuti ngati tapanga plan banja mwathu muja tiyambe kugwisa ntchito njira zakulera mapilisi Jackson kuli amikanda iyo kuli makondom koma kuli malupo onse aja atithandizire kunena kuti tikonze tsogolo lowala lomwe adokotala atiuza chifukwa akuti kuno ku Africa tinchizoezi chokuti mwina azimayi ntchito yathu ndikubereka mwana inetu dzina langa ndi Rachel Joshua tikumane program yotsatira ya za umoyo adokotala omwe tinena nawo lero mu studio muno ndi Majorobela Ramarikhoane komanso mzanga pa kamera Chawa nangwa Kamanga mwakumanonse